Hello Russia, I'm Indonesian. I will tell you something about M in my country. Здравствуйте, участники системы МММ-2012 и здравствуйте те, кто вне ЕСО сомневается. Здравствуйте, Сергей Пантелеевич Мафроди и всем привет! Меня зовут Акин, я являюсь участником кафе взаимопомощи МММ-2012 из Индонезии. Благодарю МММ за то, что не обманула мои ожидания. Сегодня я получил помощь, смогу заплатить за аренду квартиры. Огромное спасибо всем участникам, которые своим участием и трудом дают нашей системе жить и работать. Я сейчас хочу сказать друзьям в Индонезии, что такое МММ. МММ не лохотрон. МММ это системы, которые мы друг другу помогаем. МММ мы можем многое. МММ это мы. Это видео я посвящаю всем вам. Halo Indonesia, nama saya Muhammad Mutakin, saya partisipan MMM Indonesia. Mungkin banyak dari kalian baru mendengar MMM, belum tahu MMM. MMM adalah sebuah sistem atau sebuah komunitas yang lahir di Rusia, di mana kita bisa saling hidup secara finansial di sini, tanpa harus menjual produk, tanpa harus mencari orang, kita bisa mendapatkan penghasilan di MMM. Karena pada intinya MMM adalah sebuah kelas sosial di mana para anggotanya saling membantu secara finansial. Dan dari dana tersebut kita bisa gunakan untuk pergerakan sosial. Jadi intinya MMM bisa membuat kehidupan kita lebih baik. Di MMM kita dilarang untuk bekerja. Kenapa? Karena bekerja, kebanyakan orang bekerja atas dasar tuntutan hidup, bukan atas dasar kemauan atau kesukaan mereka. Di MMM dilarang bekerja. Yang boleh adalah mengerjakan hal yang kita suka. MMM ini musuh mnogai. Bersama kita bisa melakukan banyak hal. Long live MMM. Terima kasih.